Curiga gue kayaknya nih. Cewek botoh amat ini. Woi, Woi. lihat apaan lu? Apa lo kayak kau banget sih? Ah, tahu aja. Hujan. Kayak tahu aja sih. Wah. Iya, apaan itu, woi? Apaan lu? Oh, Yan. Tuh, lihat tuh. Buset. Gua kira apaan kali? Buset. Lu kata siapa? Ini mah cewek jadi-jadian, gue bingung ngeliatnya. Aduh, Gue aduh. sebetulnya kesel ngeliatnya, gue pengen karungin aja. Lu banting nih sama gua. Jangan, apanya mah ceweknya. Wanita kayak apa yang kalian mau? Aduh, parah bolot, bolot. Lu gonta ganti cewek mulu lu dari kemarin, cewek mana lagi tuh yang lu mau bohongin? Lagi gua orang paling ganteng Iya lu enak, lu orang paling ganteng lah, gua jelek. Banget ya. Wede, orang ganteng nih. Iya, orang PA datang. Kalau nggak minta rokok, minjem duit. Buset, mana aja lu? Pusing. Mau mana lu? Gitu amat sama gua lu. Otak lu main gitu-gitu aja pikirannya lu. Tidur kok. Gua memang gua udah tahu. Udah. Rokok kaki gua dikasih. Ya, emang ada gitu. Jangan kasih mandu lu, gua dikasih rokok kaki mulu. Udah kata. Ah, kosong gua dikasih. Gua yang boleh minta, lu lagi ah. Ganteng doang, ngopi merokok minta. Ajarin gua pemot cara searching cewek. Kalau mau gua jodohin aja dah. Sama ayam. Yang bener lu, ayam kampus. Tuh, sama ayamnya Maol. Kenapa bro? Ini dia nyari jodoh. Hah? Nyari jodoh. Gua mau Nyari jodohin sama jodoh. ayam. Ayam gua juga kagak mau sama lu bro. Ayam geprek. Ini gua bikin ayam geprek ayam lu. Ini kayak rumah si Bendrik ya? Woi, ada tamu nih. Keluarin air kek, kopi kek, baskom kek isinya nasi. Lu bentar dah, tunggu situ dulu bentar ya. Koin. Keluarin rokoknya nih tuh. Buat gua nanti. Ih, itu amat ya. Woi, nih. Sorry nih adanya gini doang tuh. Buset. PA kali lu ya? Telur mentah. Tomat. Makan aja, Pak, emang adanya gitu doang. Ah, pahit Paul. Nyambel. Tuh mandor bener. Ngapain lu gimana dulu? Minta kopi gua. Iya. Udah lagu lama lu bayar-bayarin gua mulu. Gua punya rokok nih, tenang aja ada gua. Ya ada gua ada Lagu lu gitu mulu, gua laga-lagain mulu sama lu, deket-deket. Udah dah lu situ sini dah. Ya udah, gua jangan lama-lama. Sono. Lu bikin kopi lu. Dor, Mat. Oi. Payah banget ya. Bener, kamu udah jauh. Lu main deket sama gua dari kata Edan. Nganggurin baik. Lah, gua Di bang jauh kopi juga. gue aja pakai disuruh bikin kopi baru masuk. Tahu bikin kopi kagak itu. Iya, apa aja minta lu suruh belikin kopi. Ya kali. Ada ntar harus bayar lu. Hah? Bayar ya. Bayar. Ya lu belum sebayar. Ya mau gue ngutang mulu. Nah, nih lu. Nah, gitu dong, Bro. Tuh mau bae lu tuh, kopi. Bayar gak? Yuk, hah? Bayar gak? Kagak lah, mau beli gua aja. Ya buset. Tuh kan. Bener kata lu, Dor. Udah tadi gua minta kopi tuh, lu ngopi tuh. Coba diuyup dikit. Tuh. Waduk lu aja lu pada pikirin lu. Tuh, kopi tuh. Masuk makan sih. Ngadat bae lu kerjaan lu. Ini mau panas amat ini air. Woi, Woi, tapi suruh bayar Orangnya nggak? tiga, kopi dua. Gelasnya nggak ada. Lu parah banget. Gelasnya nggak ada lagi. Lu nggak ikhlas lu. Kopi mah ada, cuma gelasnya nggak ada. Buset, pakai itu, pakai apa namanya itu? Bokor. Bokor. Udah yang ada aja minum ah. Tapi Bayar putih aja dah. tumben-tumben Suruh bayar. lu bay ini. Hmm? Bay emang gua ini. Sakit mah gua udah RSUD. Ngaco aja lu mulut. Kesambet. Topi kebalik. Emang dari sononya begini muka lu terbalik. Begini dong, pedang ke atas. Hujan ke depan air. Ya kayak mali lu bolot.